Ase lai pata la bijon. First te khabole na. Bijon la daba ni huna anise aro itu hoi na paise. Bijon la daba ase ni huna anise na. Aro badam sadam ki ki sabi oi. Itu khan hoi na paise de. Hello, welcome back kuri ase moi la notun video de. Starting pra dikhabole para nai. Kile koile lo moi la phone biya hoi jaise. Video banabole start kurise. To moi la phone to double tap screen, double tap screen eneka hala kuri kuri na banabole napara hoise moi to. To kunba bacha khan ke banabole dise. Ena problem hoise. Etu karne sapa kura toh apni khan ke dikhabole para nai. Eman dukh para sapa kurise. Pura sapa kuri kurina khatam hoina last te phone bhal hoise. Etu piche te bana la ase. Etu karne biya napabi, first para dikhabole para nai koina. Ekla bagan sapa kuri kuri na na, moi kiba ekta yat ahishe, moi apni khan ke kobo de. Modi nishina na. Mera man ke baat karega, koi na. Ekla ekla kotha kuri ase manu toh, oh, etu ama toh pakli hoise ni na pakli. Hale moi toh hang toh kotha kuri ase de. Main road osor te ase, bishi up down kuri ase manu. Olop rukhibi de, 1 second, kiba ekta dikhabo moi. Moi ice cream diba. Cha khilabo koi ase. Bishi gorom ase na, etu karne nakhabo koi dise. Pani khabo. Eman gorom ase na. Moi koa toh kiba ekta dikhabo pare na. Dikhise etu. Moi etu frock lagai na, moi eku bhabna nai de. Eku bhabna nai. Aro moi etu frock na dikhabo uthi na. Sorry. Etu frock lagai na kam kuri thakishe na. Duijon manu para na ena koishe. Oya, etu la frock etu toh Africa la ase ena koishe. Africa khan la nishina ase toh. Last time bi bishi koishe na hoile aji duijon ama para Africa la ama nishina ase koishe. Colorful ase na. Etu para aro bukan hoi ni kala ase na, ni kala ase, kam kuri na, etu lagai na, pusna pusna kurina thakishe. Africa la ama nishina ase, ena koishe koa. Hoile tahan koishe, moi bi hosa nishina lagishe de. Na, tohan kina dikhi ase, kobi moi ke. Color toh hosa bi ase de etu toh. Bijon thalibole start de etu. Sai thakibi. Bijon thalage. Tum bi sai thakibi de. Dikhi ase na nai? Na dikhi niki? Dikhi ase. Cameraman bi nai. Etu para bishi dukh ase bo. Cameraman kuri ase. Etu kot bhal hobo na. Etu ase lai pata la bijon. First te khabole na. Olop thalibo, olop time howa nai. Aru etu tu ki ase? Etu la bijon, etu la bijon. Etu khan la bijon thalibo de, passport khan la. Moi bijon la daba ase ni koina anise na. Aro badam sadam ki ki sabi oi. Etu khan loi na paise de. Passport eman bishi. Passport hi dalibo niki etu sal toh na. Le. Ab dikha ashikila nai. Ab dikha ashikila bijon nga passport. Oh. Achina ko kushi ya. Kushwa. Hoise. Bijon anise koina anisile. Badam, mala, passport, chain, etu khan paise de. Asa la bijon. Oh, etu sa. duijon la daba ni bhabise. Aro itu ani ase, itu ani aro halibo. Bishi dukh paise. Wah. Etu bi biya hoise oi. Etu na, moi la bosti para kotha la ase de. Etu, moi Dimapur ja time de bosti te demand kurise. Moi la aunty para pathaise, moi la baba la bhoni para. Ama thakile toh ama para pathabo thaka. Ama nai. Etu para moi la aunty, moi la baba la bhoni, moi la ama nishina ase. Moi ki lage tai ke mangi. Baba toh ase hoile mota khan toh kun kun hoile bi ki ki sob chutu mutu ama nishina toh napare na. Etu karne moi la aunty ke mangi, moi ki lage. Etu ase, khotom. Ghor te jai ase de. Oh, tu khan bi vlog banai ase niki koina huti ase. Etu karne polai jaise, etu karne moi loi ase. Olop capture kuri ase. Makhla jo. Khila. Pumpkin la bi eman bhal bhal olai ase, pakhan tu guti toh olabo na nai najane. Hoilebi eman bhal bhal olai ase, tai la ghas toh healthy. Aro cucumber bi olai ase. Eman healthy kurina, hoilebi ekta bi dhura nai de. Bagan la ase etu toh. Flower khan toh olop olop olai ase. Hoilebi olabo na nai najane. Aro etu tenga pata. Akibe banai na khabole na. Akibe. Akibe, akibe. Marcha bi thik nai oi. Ki hoise najane eno. Etu wala toh bhal ase. Bagan te chutu mutu. Nakhaile bi eni banai na na. Ena sai thakile toh interest ase nohoi. Etu karne. Nolaile bi na ghas khan sai na, oh, season hoise, eneka etu lagai, etu. Khali etu hoile bi bhabna kuri kurina par kuribole na. Dali de. Isor morom para olaise koile toh khabo. Ola nai koile toh upai nai. Aro gari dana bi bagan sapha kura bi katise. Moi la mota para bi katise. Eman bishi kati dise tai bi oi. Tai la face toh nadikhabo de. Sob tai kati. Moi katile bishi complain kure. Etu karne tai para na machine para sob ena kati de. Tai la machine para. Isor para dia la machine na etu. Sok, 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 sok. Hoile tai tu bishi fair ase de. Gloves. Gloves bi double lagai na apni na. Double lagai. Tai na gloves bi double lagai na kam kuri de. Aro moi tu gloves lagai se koile bishi disturb ase etu karne. Eneka kam kure moi tu bi. Gloves dhalise koile moi tu kam kuribo napare. Ena ase oi. Fair. To kati khotom hoile moi jun bhat khabo de. Na first gusul kuribo na. Hello. Kaisa hai? Makhi tu. Moi la flower tu. Sob ena biya hoise bhal nai. Moi ke toh flower bi namili ho. Naam toh nokobo hoile moikhan colony te ekta ama ase de. Tai kina kina lagai le bi eman sundor olai. Toh etu khan hoile bi tai la hath te na eman sundor olai de. Aro moi dhalise koile ena bhal nahoi. Ena ase. Ki ase najane. Bhat khabo. Kam khotom hoina sabji, light bi nai, kitchen te eman andhera ase. Sabji thik thak banai na rakhise. Local murgi ase. Kerala bikam chicken local la banaise. dal banaise. Andhera hoile na bhal nai. Etu bhat. Etu olop faces dhalabo, fresh kurina bhat khai lobo. To guys, aji la video yate khatam kuribo. Aru next video te log kuribo.